täna alustasime siis oma riigikaitselaagri õpetusega. Kestab see meil siis reedest pühapäevani ja siiamaani on läinud väga hästi, et oleme saanud kõik õpilased ära formeerida ja on püsti pandud ka siis telgid, kus siis ööbitakse. Mida te noortele selles riigikaitselaagris õpetate? Õpetame siis sõduri igapäevaseid ülesandeid, milleks on siis topograafia, orienteerumine, sideõppe, ongi siis telkide või pibide püstitamine, liikumisviisid, meditsiin ehk siis esmaabi välitingimustes, samuti proovime ära siis Kaitseväe kuivtoidupakkidest süüa valmistada katelokkide abil ja lisaks siis ka relvaõpe ja samuti siis elanikkonna kaitse ja tule kustutamine. Sul on riigikaitseõpetus selja taga. Mis ootustega sa riigikaitselaagrisse tulid? Ma tahan ennast proovile panna, saada uusi kogemusi ja näha natukene, et kuidas see riigikaitse toimib täpsemalt. Ma arvan, et kõik noored võiksid selle läbida, et ma ise ka mõtlesin 2 aastat, leidsin vabandusi, miks ja mitte tulla, aga 3. aastal otsustasin, et ikkagi tulen. Mida sa riigikaitselaagri kohta oma koolikaaslastelt või siis sõpradelt tuttavat oled kuulnud? Mul tuttavad on käinud siin ja saan ka öelda, et õde on käinud siin, ehk siis temalt olen väga häid emotsioone saanud ja siis ta kindlalt kiidab ja ütles, et kindlalt tuleks kohale siia.